Maitei, mba'éichapa? Che cheréra Leidy, aju táva Coronel Oviedo-gui. Ko árape jajapóta helados artesanales yva he'ẽtéva ha'éva mango-gui ha ñamohe'ẽvéta eiretépe ha edulcorante-pe, ojejapóva ka'a he'ẽgui. Ñañepyrũ. Ko'ã ha'e ingrediente, ko'ápe jaguereko yva, mango, ápe jaguereko eirete, edulcorante ojejapóva ka'a he'ẽgui. Jajapóta, ñañepyrũta mango jaipiropaite, jaipe'a chugui ho'okue ha jaipe'a chugui ha'ỹikue. Jahejáta ha'ỹikue ndajaipurumo'ãi. Ha'ỹikue jahejáta okápe ha jaipe'apa rire la ho'okue, oikóta péicha, jajapóta péicha, péa ikatu jamonge heladera-pe térã ikatu jaipuru en el momento. Kóa jamongéta ñande licuadora-pe ñambojehe'apa hag̃ua oñondive. Kóva ha'e la ñande mango ro'okue, ndajaipurumo'ãi ni ipirekue ni ha'ikue, solamente ho'okue. Ko'ápe jaguereko 500 gramos de mango. Ha upéi ñamoĩta ñande eíra. Kóva ha'e 150 ml de eíra. Ñamoĩmbaitéta oahypy'ũ porã ñande eíra. Omohe'ẽtereíta ha ohupíta hyakuã ha pe isabor ikatu hag̃uáicha oñeñanduve. Upe rire ñamoĩta ñande edulcorante, ko'ápe oĩ 60 ml de edulcorante. Kóa ñambojehe'áta un litro y medio ýndi. Ñamoĩmbaitéta ñande licuadora-pe. Ahejaimíta ani hag̃uáti osẽmba. Jatapa. Ha upe rire jalicuáta 2 minuto aja. Ha jahechakuaava'erã heta yva oĩva ho'áva hína ñande rógape, ñande sy rógape, pe calle-re ho'apa mango. Upéicha ojejapokuaa chugui alguna cosa de provecho, ha jajapo chugui helado hetéva ko ára hakúpe ikatu hag̃uáicha jakombati. Ñamoĩvéta ñande y hemby'imíva va'ekue ani hag̃uáti oñehẽmba ñandehegui jalikua aja. Jatapa jeýta ha jalikua jeýta michĩmi. Opytáta hypy'ũ asy la ñande mango. Kóvagui osẽ 2 litro y medio, ñande 1 litro y medio jaipurúkui y ha osẽ chugui 2 litro y medio. Mango oguereko voi heta y ha oguereko heta fibra. Ko'ág̃a jakargáta koichagua mba'yru'ípe. Koichagua mba'yru'i katu jajuhu ome'ã hendápe. Kóva ñande jaikatu jajapo ñande rapicha'ikuérandi, ñande membykuérandi, jahasa peteĩ buen rato en familia. Ko'ág̃a jaguereko ñande licuado de mango, ko'ápe jaguereko, ha jaguereko la ñande mba'yru'ikuéra ñamoĩtaha ñamoĩ hag̃ua heladera-pe. Jakargáta kóva, mekatu'i. Ha'ese avei peẽme eíra jaipurúva ha'e hína eirete, ndaha'éi eíra hũ, ha'e eirete omboatýva kavakuéra. Jahypy'ũ asy osẽ ñande mezcla de mango, jatapáta. Péicha ikatu hag̃uáicha ñamonge ñande heladera-pe. Kóvagui osẽta entre 10 a 20 helado artesanales. 1 litro y medio y jaipurúkuri, medio kilo de mango, jaipuru avei 180 ml de miel de abeja y 60 ml de edulcorante ojejapóva ka'a he'ẽgui. Ñamaña'imi ñande forma de vivir ikatu hag̃uáicha jaguereko heta mba'e porã ome'ẽ ñandéve naturaleza. Kóva ha'e molde ore roipurúva ore heladería-pe, kóva ha'e teĩ molde de acero inoxidable oguereko itapa. Ko'ág̃a achakáta peẽme avei, akargáta kóvape, amoĩta la palito ha pehecha hag̃ua avei mba'éicha ore rojapo ore heladería-pe la ore helado-kuéra. Ko'ápe jaguerekóma la ñande molde-pe, kóa de uso profesional, ko'ápe amoĩmbáma palito, ajopy ápe. Ha una vez que jamonge heladera-pe cuatro hora rire, kóa ko plastico'ípe, kóa ko molde-pe pya'eve oĩ acero inoxidable opytyvõ ikatu hag̃uáicha pya'eve osẽ ñande producto. Una vez que ojejapopa, opyta péicha, kóa ha'e ñande helado de mango, apeite jaguereko otros sabores, ore rojapóva avei ore fábrica-pe, roguereko de piña, de frutilla, mantequilla de maní, de naranja con azafrán, cedrón kapi'i péicha ojekuaáva, hyakuãvu reíva, jaguereko avei cedrón paraguái, menta'i, frutilla ha péicha. Jaguereko nueve sabores ko'ag̃aite orodesarrolláva ore ore heladería-pe. Ko'ã ko'ã molde oike pe hielo ojejapohápe, ñande heladera-pe hielo ojejapohápe, ko'ã oike ndojagarrái heta lugar. Kóa ko molde ikatu oho congelador guasúpe térã máquina-pe. Oĩ ojapóva máquina-pe ha oĩ ojapóva congelador guasúpe. Helados Paraguayoite está vigente hace más de un año. Nosotros nacimos a raíz de una necesidad que vimos en un público que no tenía un helado, primeramente artesanal, luego saludable, y que necesitaba, que también querían consumir algo natural. Tenemos sabores que son netamente frutales, hay otros que son una mezcla de frutas con plantas medicinales y otras que son netamente de plantas medicinales. Somos de la ciudad de Coronel Oviedo. Yo estoy formando parte de la Academia Mujeres Emprendedoras de AWE. Me postulé y fui seleccionada. Es un proyecto de la Embajada de los Estados Unidos, de la Casa Blanca de Washington, y estamos siendo capacitadas, estamos siendo empoderadas y mejorando cada día más de una manera profesional nuestros productos y nuestra gestión empresarial. Mi meta es poder llegar a las cadenas de supermercado, a las cadenas de estaciones de servicio, y también me gustaría mencionar que soy ganadora de otros proyectos que sería el FDM2 de la UIP de Itaipú, donde ganamos un premio en febrero de este año. Y también el último premio que gané fue el del proyecto Crece de Jóvenes Emprendedores del Ministerio de Industria y Comercio. Kóicha ñag̃uahẽ ñamohu'ã ñande elaboración de helados artesanales mango-gui ojejapóva, hi'ãite pejapo pende rógape ikatu hag̃uáicha jaipuru ã yva hetaite jaguerekóva ñane retãme. Aguyjémante ha jajetopáta peteĩ ótro capítulo-pe.